maaih mienh za'gengh zipv Tin-Hungh haic. Maaih wuov mienh ziangh wuov, ninh mbuo m'sieqv dorn yaac hiuv duqv mbuo jauv-dauh lorz mueiz biauv zong nyei jauv, mbuo qiemx zuqc haaix nyungc oc, ninh liuc duqv deix liuc leiz duqv deix ga'naaiv camv deix nyei. An jienv daaih liouh ih hnoi ninh mbuo yie mangc taux buatc gorngv wuov ninh mbuo, ninh mbuo i hmuangv aengx buangh horc duqv ga'naaiv longc, ninh mbuo hiuv jienv gorngv taux naaiv ih hnoi feix hlaax saeng-hmz, mbuo qiemx zuqc norm hnoi. Ninh mbuo bun daaih duqv gaeqv duqv i norm, duqv i norm la'baaix la'buo nor yaac mv daaih, jiex daaih nor yaac mv nangc zoux, mv taux nor mv ndie maaih jauv mingh nyei, mv zuqc laengz zingh daaih. Wuov ninh i hmuangv nor fongc duqv horc, fongc horc duqv naaiv biei norm zeih oc, wuov ndiangx-zeih ndaauv nyei taux naaiv gorngv mbuo maaih in maaih wuic la'haaix mbuo duqv daaih mbienc mbuo. Ninh mbuo mingh, m'sieqv dorn mingh liuc leiz gong nyei mienh nor, ninh mbuo buatc mv nangc nzoih mv bei, ninh mbuo haih buatc taux jauv laengz zingh Tin-Hungh oc. Ninh mbuo caux biei norm mi'aqv. Yie gorngv ndau wuov nyei njapv, mv zeiz nyapv, ndau njapv ninh mbuo ninh hiuv duqv gorngv ninh mbuo aav lamh zuqc longc oc. Taux ndiev feix hlaax naaiv mbuo zaux ziqv orv naaiv, maaih hnangv daaih mbuo zuqc longc, longc zungv mbenc laangc daaih bun mbuo zungv nor bun yie mbuo nyei. Ninh caux i norm gen-saa ninh mbuo, mbuo zouv lai laaix ndaamv daaih maaih torng haih cuotv mbuo jienv kuotv nyei wuov, hlo nyei oc, ndaauv nyei, longc nyei lorqc. Caux jienv wuov i norm ninh nyei gen-ndamv, mbuo ndamv lai naaic dongh ndaauv nyei, mbuo mv lomh zuqc caengx duqv mbuo ndaauv nyei mbuo longc nyei. Maaih naaiv ninh mbuo maaih jienv wuov hietc norm caeng nipv nzeix douz jaamh caeng neix wuov, caeng norqc jorm nor wuov, mbuo zorqv daaih nipv wuov. Longx haic aqv. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo yienc mbuo i hmuangv mbuo za'gengh maaih hnyouv fongc horc taux mv deix jauv mbuo buatc taux mbuo jiu-baang qiemx longc nyei gong. Naaiv yie gorngv norm m'sieqv dorn haih mangc taux naaiv mv deix jauv, buatc taux mv deix jauv, buatc mbuo zoux gengh kuv sic za'gengh longx haic aqv. Yie mbuo yaac maiv haih maaih nyungc laengz zingh dapv ziec yienc mbuo i hmuangv yienc zingh. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun yienc mbuo hnangv oc. Laengz zingh. Aengx jiex mingh yaac maaih wuov Amy ndau ninh buatc jiex mienh ngorc gaax wuov ga'naaiv peux gorqv binh nyei ga'naaiv nor, ninh aengx caux jienv jauv dorh nzoih ga'naaiv daaih fongc horc daaih bun mbuo caux jienv laengz zingh Amy oc. Caux jienv Janx-Lauv deic-bung heuc Gaeqv Sou, ndau gauh orn nyaangc nyei mienh bun, mbuo fongc horc bun coffee mbuo duqv, mbuo yaac heuc wuov mbuo yaac mv mbuox mbuo, mbuo naaiv mbenc jienv coffee hopv nor lorqc, hiuv nyei oc. Ninh mbuo fongc horc daaih bun mbuo, mbuo laengz zingh ninh mbuo nyei, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo oc. Mbuo laengz zingh nyei nzengc mbuo naaiv oc.